bumung swi manle ko. O bumung andaji rima bai da borok da bu buya. Are he bong borok ha twlangwi no to buri ta borok no. Bokhorogo nukya se. Ehe, puila bokhorogo. Twi ningga di. Phang ta to di. Bokhorogo suba. Gonji kuku tumbo. Bokhorogo mo sai rwla. Chwng khai, ang khai takhum naina hi ongkhor drop se. Nono je hamla khaijago ba bujago hinmale tamoni bagwi bujakha abo? Khe saidi mano. Ang o jaga, jaga twlangna bagwi ha wakhak naina gari rok phailaikha. Hwnkhe ang sajak langkha ta. Joto digi se chur tongo hwnkhe kwnwi kwcharo khas tisa tongmani norok tamda aswk luk gwnang kha ba. Hwnwi ang aswk sao hwnkha borok mwnwi sole bwsole banchi ba. Sai soto bosor se baje bwle. Hakhe logi tha thangno ba hwnwi ang sakha ta. Hwnkhe aswk sawi khe ang phaikhe ang tei kunu sa sa liya ta. Hwnkhe diboni mai chawi khe ko mobile rok kwlai tongmani hwnkhe bobo ongkhor phaikha nogo thana hwnwi. Hwnkhe bupha bo takhum naigena puskini hwnwi bupha bo sa ongkhor phailaikha. Hwnkhe nai mairung chok baisa saigena mai chwlam bango hwnwi dogla achugwi mai chwlam sai tongma se je dik dik phaiwi latha se kongsa twi o mo borok yang buyang phaijak hin tong ta. Ano buan hin tang saimaya bwle. Ang le kebo kunu mwkhang solmaima bo kwrwi, kun bo kwrwi hwnkha. Bono le ang sabo le buan hinwi saiman ba ano. Je ri phaimani phuru sara phuru khe bokhorogo rikha, yaktwgo rikha, phikungo rikha. Sai se maliya himwi yagrok joto logon bai mani. O borok no si sini nwng? O borok mwkhang khe nukhe sino ang buya hai, obo wngkha je kun buya hwnkhe ba borok khe siniya. Mwkhang khe to nukhe sini kamo. Hwnkhe bumung bo maya hwnkha. Nongni je ari jaga le sabo tongmani? Iko chini mango ta, tei kebo kwrwi ko dara songrong ta, kaka songrongni, yong songrongni ta. Kubuni phatar hani tokha kosom rok, budi nongni jagani ganda rogo borok tong? Kwrwi, chwng simi baraya, chini borokni simi. Hinkhe bunai le chini borok de bumani kwlai na buini? Bukung kolok rok buo. Bukung kolok rok no tamni hai khe buna nangkha nono? Abono ta ano tangwi le bo buna kwlai hino. Abono ta. Ang tamle bujak tongna hino borok bai. Ang bongno kunu hima bo kwrwi sama bo kwrwi ko jagani bepar tei saka paikha aswkno. Abo bai khe sara sai se maya chwng nok ganani bai se kutuk laio hin horo ang. Nok ganani je nini arini jagani borok bai? Aborok twlang nai tong khumbu barong jila no ta chini ha twlang nai. Hinkhe nwng tabuk le tamo nai tong? Tabuk khe ang nai ta chini ha chwngno ma rinai iko chwng ba sorkar o bo saka ta ADM no dengkhe samno bo sajak bole jotono sajak. ADM rok no. Jotono sajak. Nwng case digi rogo thangna de muchung? Thana to muchungwi iko takhuk bukhuk joto se ta phan se kok se chablai malai kho gada yang khala tini simi ko hawa khagwi tongkho aswk jaga soma. Hwnkhe abono tam khlai lainani hwnwi abo mai hinta. Kerengo ja raida tongmani aboni mote khlaina muchung tongo hai khe? Khaina khe muchungwi tongo. Khai khe swngliya, chwng hwnkhe borok chini ha kwmai thangano bwle. Chwng 2000 o ma khaka, asi danga bo chwng ma kha, chwng koi baje nok ma harikha, sai se maya, chwng tabo thik wngya kho. Noni kamni bumung tamo? Noni kamni? Mote Uttor Kamal Nagar. Bo PS ni under kwlai? Iko Koilanpur thana. Koilanpur PS.